welcome to Prime News. Now look at the headlines. Ramesh Tawadkar faces flack from MLAs for being inefficient. Tribal Welfare Minister Ramesh blames MLAs, says he made the department operational. Experts say it is not possible to start mining operations by October. Environmentalists as well as industry experts say अच्छे दिन बहुत दूर है. New legislation to check sex rackets in massage parlors and spas. Health Minister's draft to be tabled by next week. Power to police to crack down on dubious parlors. Deadlock over SOPA between Ponda market vendors and municipality ends. Bazar cars observe total band on Wednesday. CM to amend SOPA rates. And MLAs question Arjuna awardee Brahmanand and Bruno's contribution as Sports Authority of Goa's coaching officers. Now the news in details. Thousands of vacancies of ST communities are yet to be filled. Not even half of the budget allocated for tribal welfare is utilized. Budget has been decreased. MLAs rapped Tribal and Sports Minister Ramesh Tawadkar for keeping tribal development pending. MLA spoke about few inefficient employees in the SAG. Minister said that tribal development is ongoing, but MLAs are lacking conviction. CM said the department has been made operational during the last 2 years. हे फाटल्या दिसांनी आमी पळयताले आमी कसलेय कामांक तुमच्या ऑफिसान खंयसरूय गेले जाल्यार ना मातशे लुसुफोनियन बिजी आहा. एसईझेडाचो कॉन्सेप्ट जो इंडस्ट्री भितर आसा तो तुमी हाडपाकच जाय, कारण एसईझेडाच्या रुपान अनेक रिबेट तांकां मेळटा, टॅक्स वेव्हियर मेळटा. तुम्ही फक्त लुसोफोनिया गेम्स म्हणून तुम्ही ह्या वर्स काढले. आता कसली गेम नॅशनल गेम येवपाची आहा. म्हणजे म्हजो टर्म 5 वर्सां तुम्ही काडना जाल्यार देवा कडेन मागता काडना जाल्यार पुरो म्हजी कामां करा म्हणून. कित्याक ते एस्टिमेट केल्लो आसा टेंडर करपाचें आहा. केन्ना टेंडर करतले देवा खबर. एक तर तांकां रिटायर करा नाल्यार आमकां रिटायर करा. तुवेंच तयार केल्ले ते 12 डिमांड तूं मिनिस्टर जाले नंतर कितलेशे तुवें करून घेतले. हे जे सगळ्यान जर चड फंड्स अनयुटिलायज उरले जाल्यार तुज्या डिपार्टमेंटान ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तूं निदो काडटा. तूं म्हाका दिसता यू हॅव टू रिजायन ते गणेश गांवकाराक ते मिनिस्टर म्हणून. आमच्या सरकारच्या कालखंडामध्ये वो 5 वर्सांचो कालखंड आसा. ह्या कालखंडा भितर तुम्ही म्हाका कितलेय जरी बदनाम करपाक गेले म्हजेर लोकांचो विश्वास आसा. सबंद देशा भितर ट्रायबल कम्युनिटीचो विकास कसो आसा हाचो मॉडेल आमी दाखयतले. ट्रायबल सबप्लॅना सकयल खर्च करतलो जाल्यार सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल आहा ट्रायबल म्हणजे खंयची गांवां तें सारकें नोटिफाय जावचें पडटलें. राव शेड्यूल एरिया ताणें तुका सांगलें शेड्यूल एरिया अजून डिफायन करूंक शकूंक ना आमी. ताजे आमचो एक्सरसायज चालू आसा, कारण ताका डेटा लागता. तो डेटा अवेलेबल जावचो पडटा. राव मरे ऑथेंटिकेटेड आतांच डेटा आयला आमचे कडेन आनी त्या डेटाच्या आधाराचेर खंयची गांवां करपाची ती जातली. पण ट्रायबल सब डिमांड हे डिक्लेअर जावन ना हाजो अर्थ त्या डिपार्टमेंटान पयशे खर्च करूं ना ट्रायबल एरिये खातीर. ही जर ताजी कल्पना आसत जाल्यार ती चुकीची आसा. की त्यो नोटिफाय करपाक वेळ कित्याक लागता की नॉर्मली जे आसात प्रशासनात एडमिनिस्ट्रेशनात तांकां ट्रायबल पॉप्युलेशन खंय खंय रावता हें खबर आहा. कोल ब्लॉकाचो इश्यू ऑलरेडी पयर डिस्कस जाला. हांवें फक्त विचारलां जे तुमी लकुनाज आनी जो हांवें स्कॅम चार्ज दिला ताजेर सीएमान सांगिल्लें की आपूण हावस कमिटी बसयतलो म्हणून. हांव द हावस कमिटी विदीन असेंब्ली सेशन बसयात आनी केन्ना बसयतलो तियात सांगलां हांवें कमिटी करता म्हणलां. बिकॉज वेन देर इज अ स्कॅम एंड वेन आय एम पुटींग अ चार्ज ऑन इट. एक पयली गजाल फर्स्ट तूं चार्ज बी कितें करता पळय ते तुजे चार्ज बरें दी हांव इन्वेस्टिगेट करता. एलिगेशन इन रायटिंग टू मी आय विल इन्वेस्टिगेट इट. आय एम टॉकिंग इन द हाऊस स्पीकर सर. आय एम रायटिंग इज ओके बट when I'm making a charge in the house it stands. Environmentalist and mining industry experts do not believe that mining operations will start by October. On Tuesday, Chief Minister Manohar Parrikar had assured that government will give fresh leases by October. Experts feel that state government is misguiding the people and not accepting the reality that starting of mining would take much more time. Shah Commission's third report on Goa mining has raised many questions on the beginning of mining in the state.
Environmentalist Ramesh Gao said that Goa government is misguiding people on the resumption of mining in the state. सुरू जाता 15 दिसांनी सुरू करता म्हणून सांगलेले. नरेंद्र मोदी वयर प्रायम मिनिस्टर जाल्या बरोबर आमी रोखडेच हेवटेन मायनी सुरू करता म्हणूनय सांगलेले. सो तो तेणी ते अतिशय जबाबदारीन उलोवपाक जाय. ऑक्टोबरान सुरू करण्याच्या फाटले तुज्या प्रत्येका कडेन कितें आधार आसा तो जावपाक जाय ना. Managing committee member of FIMI, Harish Milwani, opined that Goa government will take at least 3 years for the resumption of mining operations. What it can do is help the investigation to look at the area. की शाळान बरीच तकली लायले ताचेर आनी बरो टायम काडला आनी स्टडी केला मॅटर. पूण भावीक जावन ते 6 म्हयने आनी 8 म्हयने अशें सांगप म्हाका दिसता योग्य न्हय. October of which year that you have to see. According to my calculation, if proper investigation is done, leases are given as per mineral development condition of Supreme Court. ECs are properly revalidated and consent to operate is again revived. At least the minimum statutory time required is 3 years. While Goa Mining People Front member Christopher Fonseca raised the question on the state government's action of suspending mining operations in September 2012, he said illegalities in Odisha and Jharkhand are more than Goa, but mining operations are still on in both the states. झारखंड आणि ओरिसांत अजूनही मायनिंग चालू आसा. लिगल म्हण व्यवस्थित जो आसा सगळें कितें हें पळोवन म्हण. पूण आयज मायनिंग गोंयांत चालू आसपाचें टोटल आनी तेवूय शा कमिशनान रिपोर्ट केला की ओरिसा आनी झारखंडान मायनिंग स्कॅम मायनिंग अंदागोंदी गोंया पेक्षा चड म्हणून. Meanwhile, Mines Department has released tentative list of 4th e-auction lots that will begin in August. Reporter Mahesh Ghadi with video journalist Chetan Gawas for Prudent. Ponda market remained 100% closed on Wednesday. Bazarkar observed severe band following Sopor dispute. Bazarkars have resolved to continue their agitation against Sopor hike. Bazarkars have alleged fraud in the contract while local MLA has demanded vigilance probe. In a late evening development, CM held a meeting with municipality officials and decided to amend Sopor rates. He will suggest new rates to the municipality and those will be binding on all. Ponda Bazarkars held a protest against municipality opposing exorbitant hike in Sopor. Market remained 100% closed on Wednesday. Fish and vegetable market was completely shut. आज आम्ही गव्हर्नमेंट मार्केट बंद करून म्युन्सिपालिटीचो निषेध नोंदोवपाक आमी हो कंप्लीट बंद केला आनी हेका आमकां उत्स्फूर्त लोकांचो पाठिंबो मेळ्ळा. आमी सांगून आसतना लोकांनी दुकानां आपली बंद दवरल्या थोडी आनी आमचे मार्केट दर कंप्लीट टोटल बंद आसा. 100% यशस्वी जाला. सीएम म्हणपाक लागलो की 2 म्हयने दिया आमकां की आपूण तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. पूण आमी हांगासर ऑलरेडी हांगासर 1.5-2 म्हयने लायला हांगासर. म्हणून आमकां एक निषेध म्हणून आयज आमी बंद केला आनी हें आमी आंदोलन आयज पळय जें केलां न्हू तें आमी हें समज आमचे म्युन्सिपालिटीन मान्य केलें ना आमी तें मोठे करतले व्हडले करतले. Bazarkars held a rally throughout the city and addressed a meeting in the evening in front of municipality premises. Meanwhile, chairperson of Ponda municipality Radhika Naik informed that issue has been sorted out with intervention of CM by late evening. CM and Ponda municipal councilचे chairperson आणि बाकी काउन्सिलर्स आपोवन व्हेल्ले आनी तांणी सगळे विशय समजून घेतिल्लो आनी जे रेट्स आमी सांगले सीएमाक जे वेंडर्साक मान्य ना सीएमाक आमी एक्सप्लेन करून सांगले हाऊ इट इज इम्पॉर्टंट आणि सीएम हैज सेड that he is going to announce a compromise rate or he is going to suggest a compromise rate to the municipal council. And if at all any loss is caused to the municipal council on account of that rate, government will compensate the municipal council assurance. Vivek Prabhu for Prudent. It's time for a short break. Stay tuned.